Урыстәылатәи Афедерациа иатәу афинансқәа руниверситети Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ауниверситет аекономикатә факультет астудентцәа алахәын афбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада. Уаҟа дара иааныркылеит ахԥатәи аҭыԥ. Поздравляем с вами Абхазский государственный университет, который занял третье место и показал прекрасные результаты с количеством баллов 29. Ауниверситет аҟны олимпиада алахәылацәа иаадырԥшыз аихьӡарақәа рзы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада мҩаԥысуан ҩ-етапкны. Актәи аетап аҟны иалырхуан акомандақәа еиҳа иазыҟаҵо. Уи аетап иахысыз афинал ахь инашьҭхон. Убас Аԥснытәи акоманда алахәыла Есма Герзмааԥҳа уажәшьҭа ҩышықәсоуп ас еиԥш мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуа олимпиада лҽалалырхәуеижьҭеи. Иаҳҳәап, сынтәа еицырдыруа аҵарауаҩ Карл Менгер ишәҟәы «Основания политической экономии» аҭыҵра 150 шықәса иахыҵит, убри иадҳәаланы уи аессе иара итема ишәҟәы иадҳәаланы иаҳҩыр акәын, насгьы иҟаҳҵар акәын апрезентациа, ирмазеитәын еиуеиԥшым азҵаарақәа, убри зегьы еидкыланы инашьҭны уи актәи аетап ҳхы алаҳархәит. Актәи аетап иаиааиз афиналистцәа аҩбатәи аетап уа Москва рхы аладырхәуан. Аҩбатәи аетап ҩ-турк рыла имҩаԥысуеит. Актәи атур уи индивидуальный командно-интеллектуальный марафон ҳәа иахьӡуп. Еиуеиԥшым азҵаарақәа урҭоит. Уи азҵаарақәа ирласны иумоу аамҭа иалагӡаны рҭак ҟауҵароуп. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә студенттә олимпиада алахәылацәа иазгәарҭеит ас еиԥш еиуеиԥшым аицлабрақәа рылахәхара шԥышәа дуу, иднарҵо шырацәоу, уимоу, аҩызцәа ҿыцқәа ҳарҳауеит, ҳрабадыруеит еиуеиԥшым ауниверситетқәа рыстудентцәа, рҳәоит дара. Уа даара ибзианы иаҳԥылеит, уи афинанстә университет астудентцәа волонтерцәас уа иҟан, уа иаҳԥылеит, ҳрыдыркылеит, руниверситет ҳдырбеит, акәша-мыкәша иҟаз зегь ҳдырбеит, насгьы егьырҭ уа иалахәыз акомандақәа рыстудентцәа ҳрабадырт, еиуеиԥшым авузқәа рҿы азҵаара зҵо контактқәа еимаҳдеит. Уи даара ибзиоуп, ԥышәоуп. Ари аолимпиада алахәхара традициак иаҩызахеит. Уажәшьҭа фышықәсоуп инеиԥынкыланы аекономикатә рҵаразы аҭоурых ала имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аолимпиада рхы аладырхәуеижьҭеи Аԥснытәи астудентцәа. Есышықәса аекономикатә факультет акоманда уаҟа аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылоит. Аха абраҟа иҳәатәуп, уахь ицаанӡа астудентцәа аолимпиада рҽазыҟарҵон, еиуеиԥшым алитература иаԥхьон. Уи иабзоураны дара лҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Ҳҳәынҭқарра Аԥсны ауниверситет рзын даара гәырӷьара дууп. Ҳастудентцәа ԥеиԥш бзиа аадырԥшит. Астудентцәа иалаҳхыз ибзиангьы аҵара зҵо роуп, аҩбатәи акурс итәоу астудентцәа, аԥшьбатәи акурс итәоу астудентцәа. Урҭ аҵарагьы бзианы ирҵоит, аха ари аҩыза аԥышәара ахысрагьы мариаӡам. Уа еиуеиԥшым астудентцәа атәым ҳәынҭқарра антәигьы иалахәын. Астудентцәа еимгыло ашьҭахь ахԥатәи аҭыԥ ныркылеит. Уи ҳа ҳзын даара гәырӷьароуп, даара ҳахыҽхәартә ҳауп. Афакультет анапхгара агәыӷра рымоуп аԥхьаҟагьы олимпиада иалахәхо астудентцәа еснагь адырра бзиақәа аадырԥшлап ҳәа, иара убри алагьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылалап. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.